Чыр-чыр япмақ үшін бізе не керек, Хатидже? Ұн. Де біз? Сыге. Ран сары яқ керек, біз оны бұнда кетірмедік. Сары яқ. Доғыру. Тек ран сүджуг керек, өле, қызым? Башта қамұрын өсен басымая, Хатидже есе қарыштырсын шекерінен жевізіні, өле, қызым? Жевізі біз ездік. Ішіне қойдық шекер. Тек ранжық су қойдық не үшін жевізлер бір-біріне япшысын де үшін. Ченах не хапатай, хамурчик тикарам беклесен, узуне келсен. Шини без хамуру дурди бульдук. И на башлада хач моя хамурну. Азыр енді, енді назым бізе пары тақыла қалма? Әле, сұқар еді. 5-6 сантиметр парчаларынен бөлежеміз біз ұны жүнде пчақтың. Енді біз қамыры болдық әбілі парча чықлара, бұл ұзың қамыры. Енді біз ұна біле пайға. Ве ічне қойжамыз жевіз. Бұлі біз ұны қапатай жамыз. Қызарта жам мен олар енді, өле, қызым? Сұн мұны яғда әбіле қызартамыз біз олары? Чыр-чыр сесі чықай, бірке он үшін оның ады чыр-чыр. Чыр-чырмызы пішірдік, мұны тоқта көстере, мұны өле олды. Сесен зұсыне пудра ол есепме? Чыр-чырмыз азыр? Аза, бұл елі сұфраға, сұфраға, аштақ болсын. Сағылыңыз.